Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Дыууадӕсӕм астӕуккаг скъолайы сырӕзтыл сӕххӕст фӕндзай азы. Уый цытӕн уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал. Скъолайы коллективӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Горӕт Цхинвалы дыууадӕсӕм астӕуккаг скъолайы банысан кодтой ахуырадон уагдоны сырӕзтыл фӕндзай азы сыхӕсты юбилей. Бӕрӕгбонон мадзалы ӕрӕмбырд сты скъолайы хицӕн азты рауагъдонтӕ, хицауады ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ. Дыууадӕсӕм скъола каст фӕцис республикӕйы ныры президент Гаглойты Алан дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй арӕзт цӕудзӕн ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ахуыргӕнджыты кад кӕна бӕрзонддӕр. Ахуыргӕнджыты алыхатт дӕр зыдтой хъӕбул. Уый тыххӕй нӕ мӕ нӕмттӕ рох кодтой. Фӕлӕ-иу сӕ ысныхас дӕр, сӕ ахаст дӕр уыдис мӕнӕ куыд хъӕбулмӕ афтӕ. Шол фӕлтӕр росыдис мӕнӕ Инал Дмитриевич сӕ размӕ дӕр имӕджын. Мӕнӕн дӕр ма ахуыргӕнджытӕй бирӕтӕ мӕнӕ хӕмысты. Мӕ мын уӕлдай ӕхсызгон нӕуи абон дӕр уын хӕвсы тыххӕй ис, абон дӕр Ирыстоны хъӕбултӕ, нӕ хъӕбултӕ, нӕ сывӕллӕтты уӕ хъармдзинадӕй кӕй тауут мӕ сӕ сӕрды раст фӕндагыл кӕй вӕрут, уый тыххӕй. Ахуыргӕнджытӕй хистӕртӕн загътон, фӕлӕ ма уӕлдай ӕхсызгон фӕембӕлдӕй сӕ фӕстӕ нӕуӕг фӕлтӕр ку хъомыл кӕнун байдайынц, ма мӕн ӕрбасӕвгӕ дӕр, ардыгӕй дӕр зынынц, нӕуӕг фӕлтӕр ахуыргӕнджытӕ нӕм кӕй ис. Хицауады рдыгӕй хъыгӕнӕй нӕ журын, фӕлӕ алчидӕр уыны нӕ ахуырад гыццыл хуыздӕр хъуаг кӕй у, йӕ фадӕттӕ дӕр, йӕ уавӕртӕ дӕр. Мӕлӕтджагӕн хицауадӕн дӕр усы хӕс ис, цӕмӕй гыццыл нӕ ахуырадмӕ, нӕ ахуыргӕнджыты уавӕртӕм ӕркӕсӕм. Зӕрдӕбынӕй уын арфӕ кӕнын абоны бӕрӕгбоны тыххӕй. Хуыцау уын нӕниздзинад раттӕд, уӕ фыдӕбоны тыххӕй уын ӕз дӕр, мӕлӕтджагӕн алчидӕр бузныг зӕгъджен. Паддзахады сӕргълӕууӕг дыууадӕсӕм скъолайӕн балӕвар кодта 100 000 сомы сертификат. Ахуырадон уагдоны ахуыргӕнджытӕй бирӕтӕ ацы скъолайы кусынц йӕ байгомӕй фӕстӕмӕ. Уыдон нымӕцы Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Раиса Георгийы чызг дӕр. Ветераны уходят. Естественно, нужно дать дорогу новым молодым учителям. И новым учителям я пожелаю мира, добра, мирного неба, во-первых, над головой, добра и любви к нашей школе. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой скъолайы раздӕры ахуыргӕнджытӕй, не хсӕнӕй чи аивгъуыдта, уыдон рухс нӕмттӕ. Ссардтой ма республикӕйы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады бахъахъхъӕныны сӕрыл йӕ цард нывондӕн чи ӕрхаста ӕмӕ Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы рӕстӕджы йӕ хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ дӕр. Бӕрӕгбоны цытӕн ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан. Для нас учитель был это вот какое-то божество, которое может выучить тебя, как ходить, может выучить, как говорить, может выучить тебя, как себя вести. Спасибо вам огромное за все, за каждый шаг, за каждый урок. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Чиутаряна скъолайы юбилейы цытӕн коллективы схорзӕхджын кодта кады грамотӕйӕ. Горӕты администрацийы сӕргълӕг Къадзты Гино дӕр кады грамотатӕй схорзӕхджын кодта скъолайы къорд ахуыргӕнӕджы. Дыууадӕсӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим дӕр. Уый йӕхӕдӕг дӕр уыд ацы скъолайы ахуыргӕнинаг, афтӕ ма сын бакодта чысыл зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Русский дом в Южной Осетии директор Сергей Скворцов бузныг загъта дыууадӕсӕм скъолайы къухдариуӕгадӕн, сӕ хъӕздыг истори кӕй хъахъхъӕнынц. Теплое очень чувство к этой школе. Вот, поэтому я вас поздравляю, еще раз пожелаю. Я очень-очень хочу, чтобы рано или поздно, когда осетинский космонавт будет там, на орбите, чтобы он в иллюминатор вот так помахал и сказал «Здравствуй, Цхинвал». Скъолайы директор Ӕрсойты Геннадий бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн ӕмӕ юбилейон мадзал чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн. Бӕрӕгбон адарддӕр ӕрцыд концертӕй, кӕцыйы хайад райстой скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ аивадон къордтӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ сӕ уарзон ахуырадон уагдоны тыххӕй. Сарӕхстдзинад ӕвдыстой акробатикӕ, националон ӕмӕ нырыккон кӕфтытӕ сыххӕст кӕнынӕй. Ӕрымысыдысты иууыл ахсджиагдӕр цаутӕ скъолайы историйӕ. Бӕрӕгбоны кӕронбӕттӕны алыг кодтой юбилейон торт ӕмӕ сыххӕст кодтой скъолайы гимн. Тыбылты Эльвира, Медиуты Ринат, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕмӕ йӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты Уӕрӕсейы Федерацийы Советы делегаци фӕуазӕг паддзахадон университетмӕ. Ахуыргӕнӕндоны ректор сын цыбыртӕй радзырдта университеты истори. Делегацийы базонгӕ кодтой ахуыргӕнӕндоны куыст ӕмӕ ӕнтыстытимӕ. Уазджытӕн экскурси арӕзт ӕрцыд музейон комплексы, федтой зоологи, археологи ӕмӕ этнографийы экспонаттӕ. Бацыдысты ма равдыстыты залмӕ, цыран ӕвӕрд сты адӕмон нывгӕнӕг Гӕбӕраты Барисы куыстытӕм. Уый фӕстӕ уазджытӕ ӕмӕ ректор ӕрдзырдтой ахуыргӕнӕндоны размӕцыды фӕдыл. Абон Хуссар Ирыстоны фыццаг президент, историон зонӕдты доктор Цыбырты Людвигыл сӕххӕст 90 азы. Ахуыргонды юбилей цытӕн нӕ телеуынынад бацӕттӕ кодта сӕрмагонд алӕвӕрд, уымӕ бакӕсӕн уыдзӕн нӕ абоны эфиры. Приходилось ли вам, ну вот, как говорится, ломать себя через колено? Понимаете, как вот эта ситуация, она легко меняется. По большому счету, в той ситуации, в которой мы были, даже связанные с моим арестом, со всеми этими делами, это была попытка просто сломать нас. Однако проходит месяц, второй, третий, и кроме критики деятельности Чибирова ничего не было слышно в итоге. Он вел игру, скажем так, и я думаю, что в этой игре он оказался на высоте. Ленингоры районы куыст цӕуы сӕрды Чысаны цӕугӕдоны раивылд цы зиан ӕрхаста, уый аиварс кӕныныл. Цалцӕг цӕуынц фӕндӕгтӕ ӕмӕ рухсы цӕджындзтӕ. Афтӕ ма районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ фидар кӕнынц цӕугӕдоны былтӕ, цӕмӕй та мауал раивыла. Уалдзӕджы донивылдтыты рӕстӕджы та цӕмӕй Чысаны цӕугӕдон радон хатт районы хъӕутӕм ма бакӕла, уый нысанӕн Ленингоры районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕххӕст кӕнынц цӕугӕдоны былтӕ сфидар кӕныны фӕдыл куыстытӕ. Сӕрды стыр къӕвдатӕ кӕй фӕуарыд, уый фӕстиуӕгӕн цӕугӕдон раивылд ӕмӕ уый стыр зиан ӕрхаста цӕрджытӕн. Доны бын фесты сӕ цӕхӕрадӕттӕ, фӕласта фӕндӕгтӕ. Районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй цалдӕр мӕйы иуварсгонд цӕуынц ӕрдзы фыдаудӕнтӕ. Ацы бонты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ баконд ӕрцыдысты Ломисы дзуармӕ ӕмӕ йӕм ӕввахс хъӕутӕм цы фӕндаг цӕуы, ууыл. Куыстыты гуырахст уыд егъау, сӕ сыххӕст кӕнынӕн бахъуыд дзӕвгар рӕстӕг, фӕлӕ ныр фӕндаг ӕмбӕлон уагмӕ конд ӕрцыд. Хотим поменять русло реки, потому что она уже приблизилась к окраинам поселка Ленингор, и грунтовые воды поднялись до того степени, что под водой. Ивылд дон базиан кодта рухсы цӕджындзтӕн дӕр. Йӕ бынатӕй фӕиппӕрд бӕрзондвольтон электроэнергийы цӕдзынг. Ӕввахс рӕстӕджы йӕ бынаты ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ног ӕмӕ цӕрджытӕ ӕнӕрухсӕй нӕ баззайдзысты. Ленингоры районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ма цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц поселокӕй Къоринтайы хъӕумӕ цы фӕндаг цӕуы, ууыл дӕр. Сейчас возят дрова, и дорога портится, само собой, и мы как можем усилиями ЖКХ мы стараемся их как-то наладить, чтобы все было хорошо. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларионы ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады техникӕйы фылдӕр хай кӕй нӕ кусы, уый бирӕ бӕрцӕй ӕндавы фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕныны куыстытыл. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ кусджытӕ архайынц, сӕ уавӕртӕ сӕ куыд амонынц, афтӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр афоныл сӕххӕст кӕныныл. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕрӕджы Зардӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд гастрольты уыд Краснодары. Уым равдыста йӕ ног программӕ. Уӕрӕсейаг аивадуарзджытӕ куыд сӕмбӕлдысты ӕмӕ артисттӕм та сӕ балц цы тӕлмӕнтӕ ныууагъта, уыдон фӕдыл дзырд цыд ансамблы минӕвӕртты брифингы. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд-ы минӕвӕртты брифинг. Ацы бонты ансамблы коллектив гастролты уыд Краснодары. Ам цы концерт равдыстой, уый уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрадты хсӕн бафыст цы бадзырд ӕрцыд, уый фӕлгӕтты. Журналисттӕн артисттӕ радзырдтой гастролтӕ сын цы тӕлмӕнтӕ ныууагътой, уый фӕдыл. Паддзахадон ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Коцты Сергейы ныхӕстӕм гӕсгӕ, артисттӕн сӕ къухты бафтыд сарӕхстдзинадӕй сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕнын. Краснодарский зритель, он очень избалованный зритель, искушенный, потому что в Краснодаре очень сильные коллективы. Мне кажется, что мы удивили зрителя подачей, потому что для меня наш ансамбль на этом концерте был ансамблем, у которого есть душа. Ансамблы коллектив равдыста йӕ ног программӕ, кӕцыйы сконды ис 25 номыры. Сценӕмӕкӕсджытӕн хорз зонгӕ чи у, уыцы номыртӕй дарддӕр ма сценӕйыл сӕххӕстгонд ӕрцыдысты ног номыртӕ дӕр. У нас программа, она, как сказать, разнообразная. У нас есть и абхазские, и адыгские, и чеченский танец у нас есть, это и дагестанский танец у нас есть. Но сейчас мы нацелены на то, чтобы обогащать собственные танцы. Паддзахадон ансамбль Симд-ы аивадон къухдарӕггӕнӕг ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ йӕ зӕрды ис ног азмӕ цы концертон программӕ цӕттӕ кӕнынц, уымӕ ма ноджыдӕр дыууӕ ног номыры бахӕссын, ӕхсӕнгӕрттимӕ кафт ӕмӕ чепена. Уымӕй уӕлдай ма сӕ зӕрды ис Цӕцӕны республикӕмӕ, сӕйраджыдӕр та горӕт Грозныймӕ, афтӕ ма Краснодары краймӕ дӕр гастролты ацӕуын. Тыбылты Эльвира, Гӕззаты Лена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Культурӕйы министрады кусджытӕ бӕрӕг кодтой республикӕйы хӕдархайгӕ коллективты цӕттӕдзинад. Артисттӕ равдыстой сӕ иууыл хуыздӕр бацӕттӕгонд номыртӕ. Коллективты ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн дарддӕр та семӕ куыст цӕудзӕн сӕ клубты. Аивад дзыллӕмӕ. Ахӕм номимӕ уагъд ӕрцыд смотр, кӕцыйы нысан у Хуссар Ирыстоны хӕдархайгӕ коллективты профессионалон ӕмвӕзад рабӕрӕг кӕнын. Культурӕйы министрады кусджытӕ аргъ кодтой хореографион, вокалон ӕмӕ нывкӕнын архайды ӕмвӕзадӕн. Ацы мадзалы сӕйраг нысан у республикӕйы районты культурӕйы хӕдзӕртты архайд ног ӕмвӕзадмӕ ракӕнын. Аккаг ӕмвӕзад чи ис нӕ аивады, мӕ кӕмӕ сӕмбӕлы, кӕмӕ сы хорзӕх ӕмбӕлы, чи сӕ уымӕн та фӕстагмӕ схорзӕхджын кӕнджыстӕм министрады номӕй. Мӕм афтӕ кӕсы, алы районӕн дӕр хъуамӕ уа йӕхи концерт сӕттӕ, кӕсы йӕ районы хъӕуты адӕмӕн фенын кӕнӕм нӕ аивад. Хӕдархайгӕ коллективты смотр ауадзыны фӕстӕ уалдзӕгмӕ куыст цӕудзӕн бынӕтты. Уалдзӕджы та республикӕйы районтӕ сӕ хӕдархайгӕ коллективты архайды фӕстиуӕгӕн бацӕттӕ кӕндзысты программӕ, кӕцы хъуамӕ уагъд цӕуа сахаты мӕрдӕг. Культурӕйы министрад фӕнд кӕны районты культурӕйы бонтӕ ауадзын. Ам куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ 5 боны Цхинвалы уагъд цӕудзӕн культурӕ ӕмӕ аивады ӕцӕг бӕрӕгбон. Бонӕй уазджытӕн сӕ бон уыдзӕн равдысттӕ ӕмӕ армукъатӕ бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ изӕрӕй та концерттӕм бакӕсын. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 4. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 2. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 4. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 5. Ахӕм уыдысты нӕ бон хабӕрттӕ. Народу фембӕлдмӕ эфиры.